lo non kimi alamarjan men kala lo riro atam botirang picture prejan hen men ke bonda pon ilitum labang so lamajan langlong igda prangpo lasipini gala bangso alamarjan putak le full detail lang iksina to tangte a video le start glona labang so lamajan ong chapajana bang phi lage nonam che thangklong address alang li men ke sami mirmili hansipi lapen labang so lamajan ong chapajana bang phu lage nonam che thangklong ektor alang li men ke thari bipul terang alang li tumsi labang so lamajan ke chapajana bang phi pen abang phu tum iglo lapen labang sola majan long karbi yang long ang pen nonam che thangklong chapajana tum Rajiv Kro lapen rani terang pi alang tum phans ta melitum labang sola majan long alang litum chapajan the iglong ji labang sola majan long kilon tum mate singa tum men kilai kenlo nonam che thang nai singa tum alang tum men kelalo nitu timung pi lapen Samson ingti hensek alang tum asisi ilutum labang sola majan long ka ilutum arju iglong po labang sola majan afan direction ki biduna bang phomen kelalo Jibon Teron lapen labang sola majan fan cameraman mate editor abang phomen kelalo Baskar Jyoti Doloy nalatum labang sola majan mate video loba mo nalatum lang iji blote official woterang picture present YouTube channel long sinalatum lang iglong po labang sola majan release ig daprang po mate klang daprang po nalatum lason kaki karbi yang long ambo penonam chat thang na video mate actor actress video lang in verite nalatum handshake channel official lan subscribe non lapen like ta ping non lapen komen lang tani ini video kelan sikang ton lo ko ruang tu